Ассаламу алайкум, Москвада яшайгъан къумукъ бусурман жамаатлар. Биз сизин бугюн сиз къургъан ифтаргъа онгарылгъан чатыр булан къутлайбыз. Сизин де, сизин чакъырывугъузгъа гелген башгъа миллетлени де шу уьстюбюзге гелген сыйлы Рамазан ай берекетли болсун, я Аллагь. Шу ишни къурмакъ учун сизге кёмеклешген, тил булан, къол булан, мал булан этген адамланы садагъаларын Аллагь къабул этсин. Биз, Дагъыстан бусурман къумукъ миллет, бек разибиз, шатбыз, сиз этеген ишлеге разибиз. Дагъы да шулай миллетни, бусурманланы бирлешдиреген ишлер булан машгъул болмагъа сизге Аллагь тавфикъ берсин, гюч берсин. Битдирме сюемен мени сёзлеримни Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этген дуа булан. Аллагь бизге шу Рамазан айны саламат къой, Рамазан айгъа бизин саламат къой, шу Рамазан айда этилинеген яхшы амалларыбызны къабул этип ал, Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Ассаламу алайкум, аявлу дин къардашларым. Мен де шунда бизин агъайыбыз сизин къутлагъан сонг, хыйлы сыйлы сёзлер айтгъан сонг, мен де сюемен сизин къутламагъа шу уллу ораза айлар булан. Сюемен баракалламны билдирмеге шу яшлагъа, шу чатырны къургъан. Барыгъызны да Аллагь къабул этсин тутгъан оразаларыгъызны, этген намазларыгъызны, бары да этген яхшылыкъланы яшавугъузда Аллагь сизге къабул этсин. Эсен де, аман да къалыгъыз. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Ассаламу алайкум. Мен къутлама сюемен бары да бизин бусурман къардашларыбызны бу гелген сыйлы айыбыз булан, Рамазан ай булан. Къумукъланы жамият къуруму этеген ифтар чатырны бары да къумукъ жамиятын къутлама сюемен. Шолай бир болуп жыйылагъангъа, бары да халкъгъа гелип ортакъчылыкъ этегенлеге, бары да жыйылагъан адамгъа баракалла билдиремен. Шу Рамазан айны бары да оразаларыгъызны, дуаларыгъызны, намазларыгъызны Аллагь къабул этсин сизин. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.